Itim at Nueva Vizcaya agarop 195 million pesos sa pondo na ilatang para iti panakapapintas ti pasilidad ken nasaysaya at serbisyo iti salunat. Ada report ni Dayan Monica Tukay. Iti Nueva Vizcaya, nailatang ti 195 million pesos iti sidong ti Health Facilities Enhancement Program kaspaset ti Department of Health for fiscal year 2026 ang mapagnumaran dagiti residente. 75 million pesos ti nairanta para iti panagatang kadagiti medical equipment procurement. Ken 120 million pesos ket mang pondo kadagiti infrastructure development projects ang mangiranta ti nasaysaya at apanakaserbis ti serbisyo iti salunat ken mang palawa iti pasilidad iti entero a probinsya. 7 municipal ken district hospital ti mangitandudo iti kapasidad ti probinsya ang mangipaay iti dekalidad, accessible ken naparta ka serbisyo ti panangtaripato iti salunat. Kabayatan na kas panakarambak ti National Arts Month 2026, tampok ti Nueva Vizcaya Loom weaving circuit kas panangipakita iti naduras at tradisyon ti panagabel apasat ti panagbiag ti tunggal umili iti probinsya. May taltal o tinasaong aktibidad tapno mapapigsa dagiti produkto ti panagabel ken dagiti lokal nga artisan. Panggap tinasaong aktibidad ang may pakamu ken may parang ti lumawlawa nga Nueva Vizcaya Loom weaving cultural circuit. Iti Cagayan, nang isayang kat ti Department of Agrarian Reform Provincial Office iti actual ground survey para iti Lot 422, iti Seferina Abad Estate, no sa dinno adaan daytoy iti 10 kat 5 nga ektarya. Naipasidong daytoy iti Newlands category ti Comprehensive Agrarian Reform Program, ang masarakan iti Kulong Tuaw, Cagayan. Tinasaong aktibidad kat pasat iti land acquisition and distribution efforts ti ahensya, tapno masigurado nga agpapada ti distribusyon ti agricultural lands kadagiti mannalon. Sigun iti survey team, ti field operation kat pakairamanan ti boundary verification, technical measurements, ken validation dagiti land records tapno maipasdak ti omiso a parcel delineation. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.